yadra, ni yadra. Ni yadra. Ia, da bula vata. Ia, sa bula. Bula gone. Ia, tiko saka na turaga na marama. Kemuni saka na itubutubu na dau ni veisusu. Tiko saka na qasenivuli, vei kemuni saka na gonevuli. Sa bula vinaka saka. Ka dokai dina vei au meu mai tiko maliwai kemuni na lewe ni vanua ena koronivuli o Kia District School. Ratou tarogi au saka tiko na, vola saka tiko na noqu ivola ni vosa na mataka nikua. Se au sa lesu tiko i Kia se sega, au tukuna saka tiko vei iratou ni sega. Au sa yaco saka mai qo, au sa qai kila ni sa dau butuka vakavica toka na yanuyanu qo. Edaidai sa mai vakavotukana na veitalanoa a vakayacori ena vica na gauna sa oti. Au sega ni gole mai na mataka edaidai meu mai vakamacala vakabalavu, au gadreva ga meu mai sotavi ira na gonevuli ka veitalanoa vata kei kemuni na lewe ni vanua ena gaunisala eda rawa ni cakacaka vata kina me rawati na bula sa tu ena yanuyanu sa qo. Au marautaka na noqu gauna, na noqu veiliutaki vaka Prime Minister ni sa veisau na ivakarau ni qaravi vuli ena noda vanua. Ni sa kila vinaka saka tiko, kena imatai sa sega ni saumi na icurucuru ni gonevuli. Sa vakarautaki na nodra ivola ni vuli na gone kei na soli ni lavo na scholarship vei ira na gonevuli ena noda vanua. Vei ira ena vanua ni cakacaka, o ira na gonevuli ena veikoro kei na gonevuli ena veiyanuyanu, me rawa ni ra sasagataka na nodra vuli torocake. Ena vuku ni veisau oqori, sa levu sara na gone era sa vuli ni veivakaduitataki kei na veiyabaki sa oti, kei na levu ni gone, gone yalewa era cuqena na vuli. Ena Epereli ni yabaki sa oti, a tara kina e dua na valenivola ka vakailavotaka na matanitu 160,000 na dola na kena isau. Kau nuitaka ni ra sa vagataka tiko na gonevuli na veivola vovou era sa tuva tu ena vatanivola ena koronivuli. Ena gauna sa oqo, e vica na tikina ena vukei kemuni me vaka na wili vola. Ena gauna ni dolava kina na ivola, o ni sa dolava tale ga e dua na vurevure, dua na vurevure, sorry, ni vosota, dua na vuravura ni tukutuku. Na veivosa kece ni vulica, na veitalanoa vou, na veitukutuku ko ni vakadidiketaka, ena vakarabailevutaka na nomuni kila ka, ka na vakatorocaketaka na nomuni bula. Na wili vola e vukea na noda rawa ni vakaraitaka na lomada, vukea na noda rawa ni qarava na itavi eda sa dui lesi kina, ka da rawa ni raivotutaka na veisau e rawa ni da qarava ena noda tikotiko kei na noda vanua. Na veika ni wilika ena gauna oqo na vakayagataki me ivurevure ni kila ka ena veigauna mai muri. O ni na sega tale ga ni kunea na itukutuku oqori ena retio yaloyalo kei na ivolamata. E sega tale ga ni dua na sala ni tukutuku ena tautauvata kei na wili vola. Au vakavinavinakataka na komiti ni koronivuli ena nona cakacaka vata kei na matanitu me vakavotukana kina na tara ni valenivola sa mai tara oti saka tiko. Me vaka ni ra lewe levu tiko na itabagone, sa kena gauna donu oqo meda veitalanoa kina na revurevu ni veika ena yacova na yanuyanu oqo. Kevaka eda sega ni taqomaka na kena iyau bula. Na yanuyanu oqo e vakararavi vakalevu ena kena cakau me vurevure ni kakana kei na ivoli ena makete. Eda na vakanuinui tiko ni ra na rawata na luveda mai muri na kakana vata ga eda marautaka tiko na itaba oqo. Ia, na waitui ena gauna oqo sa vakaleqai vakalevu. Sa vakaleqai vakalevu ena vuku ni kena benuci, na qoli vakasivia, kei na revurevu ni draki veisau. Na veika oqori ena rawa ni vakaleqa vakadua na sasalu ni waitui e kilai tani kina na yanuyanu sa kokia. Oqo na leqa levu ka gadrevi kina na noda duavata na lewe i vuravura ena kena iwali. Oqori na vuna e liutaka tiko kina o Viti na veitalanoa e vuravura, keirau vakaitavi saka tiko kina vata na turaga Tui Macuata me baleta na taqomaki ni wasawasa kei na valuti ni draki veisau. Ena noqu dau lai bose ena veiyasai vuravura, au dau laki wasea kina na dredre ko ni sotava tiko na lewe ni vanua kei na rivariva bi me baleti ira na luveda era na qai muri mai. Au vakavinavinakataka na nomuni veimasulaki kei na nomuni veitokoni ena itavi levu sa qarava tiko na matanitu me baleta na draki veisau. Na matanitu saka e sa saga tiko na nona igu taucoko me taqomaka na nodra bula na luveda era vuli tiko ena koronivuli qo kea kei ira na tabagone taucoko e Viti. Au vakabauta ni o ira na itabagone oqo era sa bulia tiko na yavu me taqomaki o Viti ena veisiga ni mataka. O ira na itaba sa oqo era na laveti Viti kei na dua tale na ivakatagedegede ka vakatorocaketaka na bula ena noda vanua. Sa noda itavi meda tokoni ira na luveda ena kena vakasaqarai na tiko vinaka kei na bula sautu. Ena vica saka na qaqa ni vosa mai dola saka tiko na noda veitalanoa. Dola saka tale tiko ga na ivola ni wilivola ena koronivuli ena mataka saka ni siga nikua. Vinaka saka vakalevu.